Salut tous bien, c'est Mehdi Walker, MW27 de la page GT Club Motors DZ. Aujourd'hui رانا في بوهران ودوك نوريكم واش كاين في بوهران سبيسيالمون اليوم. The work has been done and the buzz is gone, baby, I'm on my way to you. Friday night, I missed your embrace of our lonely days, there are so many kisses due. Friday night. بون ليكيب راني مع خويا هاشمي. سالو هاشمي، واش راك خويا؟ لاباس بيا الحمد لله يا ربي. بون هاشمي بريزونتي لنا لاشينكم. Alors déjà salam alaikum, salam les fans de GT Motorsport DZ, ça me fait plaisir de الحضور تاعك خويا مهدي. Merci beaucoup. Alors la chaîne comme déjà on va entrer, ça sera encore mieux, mais en gros c'est une salle elle est dédiée à la réalité virtuelle, العالم الافتراضي هكذا. Le VR. جبنا des casques Oculus Rift pour avoir une bonne qualité. On dort sur des PC gamers pour avoir la meilleure qualité possible في الVR. Voilà, les PC, je fais une petite pub l'Ouest Info, on a rénové Rekema Wahed et on a un petit playsite que vous allez découvrir, c'est Red Bull, là on a voilà la salle déjà. La salle تاعنا. On a deux playsites, il y a un bon réseau, tu peux des courses entre vous. بلي في ار بيان سور تما تشوف صاحبك قدامك. هذاك المود تيست هذاك مود تيست هذا لي طريف تاعو تاع جيمنج باسكو بزاف سقساو عليه تو. ابري كاين باور اي اون جينيرال سي باور كاين اللي سقساني تاني سور لاباج قالوا لي اسك بلا بارتي ولا نون سي باور سي اروندي تما كاباب تقعد نفهمك اي تو سا ما نحسبوش تما حتى كي تبدا باش من بعد سي با ان بروبليم. هذاك الاخر تاع لافور بيان سور اللي ما شافوش لا فيديو تاع لافور يشوفوها في الديسكريبشن. فوالا هاوليك غاد بول 36 كابريولي ان 3 كابريولي هذيك شغل كيما تاع برك تجيك تطيح على كيفاش برك مقطع 36 اون فام دو فرانسيس هذه تانيك شابه جافر بران. بون هاوليك البلاي سيت سياج باكي او لوغو اشينكم هذا سياج تاع 36 هذا تاع 36 Même les sièges sportifs, les paquets, c'est des vrais sièges d'automobile. وهذا il est en préparation pour après. On va nous parler comme je ne dirais pas, ça m'a pas exactement, mais je pense pas avec VR. Vu qu'on a déjà les vraiment deux playsites assez parfaits, Oculus, son 3D, عندك في الباك في الفون G29 il est simple mais il est très performant, machallah. كما كتشوفوا لهنا c'est les participations. Bon, هادو c'est des challenges lancés كل شهر. كل شهر عندنا des voitures des circuits باينين وين il y a des routes là à battre و ça sera une liste كمان نبوبليو في الانستا ديالنا لي ليست. بيان سور اوكوليس او اوكوليس ريفت وهادي تاع لاليس فورمولا سي التشالنج نيميرو 3 تاع سبتمبر. خص غير بلاير 1 اللي يجي. بون هاديك Voilà, par exemple, là, c'est un participant, Adel, c'est un passionné automobile, c'est un une Honda Civic. Les publiés, tu as déjà les photos d'Yala, je pense même que tu as publié. Ah, publié non plutôt, donc un petit extrait de sa voiture. Alors, sur le challenge, c'est la Formule 1. Alors, classé deuxième, je pense, ouais, classé deuxième. Mais en contrepartie, le retour de M. Khaled BNG, c'est un homme de sim racing. Qui est très performant aussi. Les jeux, je pense qu'il a des temps assez impressionnants. Déjà, là, il dure 1 minute 08 400. Je pense qu'il est en 3e position. C'est les débuts d'Yalo. Il est en train de découvrir. Il a Aceto, Automobilista 2.
دونك في الاسيتو يجي اكثر رياليست. هذا il est plus difficile à la Aceto, il est plus réaliste et plus difficile. Mais après عندنا تاني بروجيكت كار, عندنا Forza Horizon 4, العباد اللي يحبوا demi arcade juste pour s'amuser, c'est possible. Bien sûr. Donc on va voir la petite décoration اللي عندك هنا. نسيج عشانكم ترمينت كافي دي دوميبيليست. اكيد جيم 1 اكيد جيم 1 تاع وهران. Oui, هذا خدمنا معاهم في لو ميتينغ تاع اورون. تما on garde toujours des souvenirs. Oui bien sûr. هذه تاعك. هذه تاع بليد نو هذيك تاع الميتينغ تاع بليده تاع باب السبت اللي درناها مع كارفور دي اوتوموبيليست اللي هنا لو لوغو ديالهم. On garde toujours de très bons souvenirs à les déplacements et les meetings les neurones. À part les miniatures qui m'ont touché, il y a des circuits un peu partout, il y a des circuits nominaux. Hada par exemple, premier circuit, bon il est petit par rapport au doigt, par rapport au guerre, qui m'ont touché au faire. Hada c'est un mini size avec socle. Tu m'as fait des circuits sur commande à 3 tailles différentes. Il y a le mini size, le moyen size ou le big size. Donc on découvre la petite boutique là on a préparé faire. Normalement داخل السيربريز مي معليش. Bon, c'est le ring, هكا حنا هذا البرجين كومبلي سي انتر الموين et grande size, c'est une commande تاع الناس. تسمى هذا هو الاخر هذا هو السايز الاخر كومبلي بيج سايز. هذا هو. نو كاين شويه كبير عليه ويجي عريض عليه في لي داكور. هذا سي تسوكوبا. هذا ان شاء الله ورايح بون il n'est pas encore fini. هذا ورايح ضو جو بونس بارابور ا فيديو. هذا ورايح افيك سوكل بليكسي اي تسوكوبا سيركوي ورايح كوم ريكومبونس بور اللي يربح لو تشالنج نيميرو 2 تاع سوبارو. وهادو سي دي موين سايز فيهم انفيرون 40 سنتيمتر. دونك لي مانتيريسي باش يدير سيركوي ولا ما عليه غير يتصل ب اشنكم. فوالا اشنكم في الانستا يخليو لي ميساج ولا يعيطوا لي سور نيميرو تيليفون كي بيان سور هاوليك. L'insta c'est pas Boharon, il faut enlever Boharon et mettre vert. بدلته j'ai pas encore changé le vert. هذا كومبلي نحطوه في الديسكريبشن. نعم. Voilà. Par exemple معاكم هنا عادل qui vient d'entrer في 07 شحال 996. Ça c'est en direct pour l'émission de GTK Motorsport des ZAD. GTK Motorsport des ZAD. Voilà, c'est ce que j'ai dit. On va changer le نفيلميو مهدي حنايا عندنا le pull des Hachenkom. C'est une grande communauté, ça fait vraiment plaisir de تلبس le pull تاعنا خو. عادل qu'est-ce que tu en dis du challenge du VR de Hachenkom؟ بكل صراحة. حاجة شابة. ما شاء الله. ما شاء الله. يعطيك الصحة. Et je suis très content pour toi pour le 07, il est un peu difficile. Tu es à exactement 1/10. يا خو ماشي exactement. Tu es à 1/10 كما تشوفوا هنا 9.96. La première place راهي à 8.96. تسمى نحي واحد لهنا برك. عادل حاكم السيكتور لاك مراطيه. Très bien. تسمى je pense que tu envisages la première place ان شاء الله اليوم. ان شاء الله. بإذن الله. Il y aura un très beau trophée. نخليهم هادي يعاود يحكم لا كاميرا. Bien sûr. Je te remercie beaucoup خويا هاشمي كي بريزونتيت لنا لا شين كومبي aujourd'hui. ان شاء الله لا بروشين فوا نجيو نلعبوا عندك ونتيستيو نوتر شانس بيان سير. مرحبا بكم لا كاليمون تاع موتوسبور دي زاد. و بون تحبوا اونترينمون دريفت تعلموا دريفت تحبوا تشحنوا اونتر امي تحبوا ان جروب دوزو اون بال سواري كاين ميم لي نوي بلونش ما هضرناش عليهم كاين الماكله كاين المشروبات مرحبا بكم ان بتي كوان سامبا بون هذا ستيت ريسينغ سي ان بتي جروب فوالا المهم مرحبا بكم ا تري بيان مهدي فو باسي ان شاء الله ماشي كاع مشكل. هكذا Je te remercie beaucoup خويا هاشمي. De rien. Mais en plus, n'oubliez pas de faire un j'aime, laisser un petit commentaire et abonnez-vous à la page bien sûr. نخليكم كاع la page Instagram تاع هاشمي, la chaîne YouTube bien sûr.
ابونيو وما تنسوش تخلوا لنا لي كومونتير باش نعرفوا لي زافي تاعكم بيان سور. و على بروشين ان شاء الله. كيما يقولوا اشغنكم افون.